Ис ахӕм фӕндӕгтӕ, ӕмӕ сыл размӕ цӕуыс, фӕлӕ дӕ хонынц ивгъуыдмӕ. Хонынц дӕ, рӕстӕджы дымгӕ кӕм ӕрзылд ӕмӕ йӕ фӕлмы царды ӕвдисӕнтӕ кӕм акодта, ахӕм бынӕттӕм. Уым рӕстӕг дӕр йӕ цыдӕй бафӕллад ӕмӕ къӕдзӕхты аууон йӕ фӕллад уадзы. Уым хидурӕй цы мӕсгуытӕ хӕлынц, уыдон дӕр бафӕлладысты, фӕлӕ уӕддӕр удыгас ӕвдисӕнтау лӕууынц. Лӕууынц, цӕмӕй искӕд сдзурой, нӕ, радзурой, ам кӕддӕр Къоста кӕй райгуырд, кӕй хъомыл кодта ӕмӕ фӕстӕдӕр стыр лӕг кӕй сси, уый. Куыд-иу ссыд йӕ райгуырӕн хъӕу фенынмӕ, йе мзӕххон, нарон адӕмимӕ аныхас кӕнынмӕ. Чи зоны, ӕмӕ йын йӕ ныхӕстӕ ӕгомыг мӕсгуытӕ сӕ дурты хсӕн дӕр амбӕхстой, ӕмӕ сыл ныр нал сӕттынц. Бӕргӕ, ӕгомыг къултӕ дзурын куы зониккой, уӕд ма цымӕ цавӕр цымыдисаг цауты тыххӕй базониккам? Уӕвгӕ, махӕн нӕ цыды сӕр у, Къоста йӕ фӕстаг бонты цы лӕдзӕджы ӕнцой цыд, уый фенын ӕмӕ йӕ сымахӕн дӕр равдисын. Ахӕм хӕзна, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъахъхъӕнынц Къостайы музейы. Уый махӕн у стыр хӕзна. Хъыгагӕн, Къостайӕн йӕхи дзаумӕттӕй бирӕ абоны бонмӕ нӕ фӕхӕццӕ и, уый у йӕ хъама, кӕцы ӕвдыст цӕуы Национ музейы экспозицийы, ӕмӕ мӕнӕ йӕ лӕдзӕг, цым лӕдзӕг. Къостайӕн йе нӕниздзинад хъыгдард куы рцыди, уӕд пайда кодта лӕдзӕгӕй ӕмӕ йӕ амӕлӕты бонмӕ дӕр, цалынмӕ хуысгӕ рынчын нӕ уыди, уӕдмӕ дӕр пайда кодта ацы лӕдзӕгӕй. Уымӕ махӕн уый у стыр хӕзна, уымӕн ӕмӕ бӕргӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй фылдӕр баззадаид йӕхи дзаумӕттӕй, хӕдзары дзаумӕттӕй. Адӕм дӕр куы рбацӕуынц, уӕд сӕ фыццаг фарст уый вӕййы, зӕгъгӕ, цы уӕм ис Къостайӕн йӕхи хӕдзарӕй, йӕхи дзаумӕттӕй. Ӕмӕ мах фӕзӕгъӕм, фыццаджыдӕр мӕнӕ ацы стыр хӕзна. Цӕгӕйдӕр хуымӕтӕг лӕдзӕг, фӕлӕ истори чи хӕссы, ахӕм. Ӕнӕмӕнг. Музеймӕ куыд ӕрбафтыд, уый дӕр ын зӕгъдзынӕн. Мидхъуыддӕгты министрады архайӕг Баскаты Вадим, кӕцыйӕн йӕ фыдӕлтӕ дӕр алыгъдысты Лабӕмӕ, Уый иумӕ дыууӕ хатты нӕ ацыдис уырдӕм, зыдта йӕ, уым Къостайы фӕдонтӕм баззадис Къостайы лӕдзӕг. Дыууиссӕдзӕм бон куы ахицӕн и, уӕд ӕй Олгъа балӕвар кодта сауджынӕн, кӕцы Къоста куы ррынчын и, уӕд тынг арӕх ӕм цыди, бӕрӕг ӕй кодта йемӕ, ныхӕстӕ кодта. Ӕмӕ Олгъа лӕдзӕг балӕвар кодта уымӕн. Уый фӕстӕ та баззадис дыууӕ хойӕн, уый Къостайӕн йӕ ӕфсымӕры цоты цот. Ӕмӕ уыдон, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлы лӕдзӕг у, мӕ йӕ сӕ зӕрдӕ загъта раттын фыццаг. Фӕлӕ Вадим цалдӕр хатты сӕм ныццыдис ӕмӕ дыууӕ хойы уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Дыууӕ дӕр чындзыцыд нӕ уыдысты ӕмӕ сразы сты уӕд, цӕмӕй ацы лӕдзӕг музеймӕ бафта ӕмӕ йӕм адӕмӕн сӕ бон фӕлгӕсын уа. Уӕвгӕ та рагзаманты Къоста уыдис зондджын, Къоста зыдта фыссын, кӕсын, уый мах не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ? Фӕлӕ гъер Нарыхъӕуы цӕрджытӕ иууылдӕр афтӕ нӕ уыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр цымыдисаг цаутӕ дзырдтой, дзыхӕй-дзыхмӕ сӕ хастой. Цы бахъуыды кодтай, чи зоны ма дӕхи хистӕртӕй дӕр исты фехъуыстаис, кӕнӕ та кӕд ам кус, уӕд ам цы хистӕртӕй сӕ бон, уыдон сӕ хистӕртӕй исты фехъуыстаиккой? Мӕхи хистӕртӕй дӕр фехъуыстон, уыдон дӕр ам райгуырдысты, ам схъомыл сты. Къостайы йӕ сабибонтӕ ам арвыста ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ фыд ахуыдта Дзӕуджыхъӕумӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ам никуал царди. Фӕлӕ ахуыры фӕстӕ цыбыр рӕстӕгмӕ-иу куы ссыдис Дзӕуджыхъӕумӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕм, уӕд-иу ӕнӕмӕнг Нарыхъӕумӕ дӕр ӕрбацыди. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, цыдӕр цымыдисаг цаутӕ йыл ӕрцыди, ахӕм историтӕ махмӕ не рхӕццӕ ис. Фӕлӕ-иу уый дзырдтой, куыд дис кодтой ӕмӕ-иу куыд цымыдисаг уыди Къостайӕн фарстатӕ раттын, истӕмӕйты йӕ бафӕрсын, цӕмӕй-иу фарстой иуӕй, куыд у цард быдыры, стӕй йе нтыстдзинӕдтӕ хъуысыдысты ардӕм дӕр ӕмӕ уый тыххӕй хистӕртӕ дӕр бирӕ ныхас кодтой Къостаимӕ, кӕстӕртӕн дӕр уыди цымыдисаг. Ӕмӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Демӕ ныхас кӕнгӕ, афтӕ зӕгъыс, ардӕм-иу ӕрцыдис, ӕмӕ-иу адӕм ӕмбӕлдысты, чи зоны, ӕмӕ зынгонд ӕмдзӕвгӕ ракӕстӕр уӕд ныффыста. Куы рцыдтӕн мӕхицӕй мӕгуырдӕр, куы ссардтон дӕу дӕр. О. Дзӕгъӕлмӕ ныууагъта мӕ фыд, нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рысти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм. Бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй, Е, Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Къоста тынг мысыди райгуырӕн бӕстӕ. Уый тыххӕй ма йӕ мад дӕр ам ныгӕди, ам Нардзуар табу йӕхицӕн уым хӕстӕг уӕлмӕрдты. Ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ мадӕлон бӕстӕ кӕдфӕндыдӕр, кӕмфӕндыдӕр куы уыдис, уӕддӕр йӕ зӕрдыл лӕууыди ӕмӕ кӕдфӕндыдӕр йӕ зӕрдӕ тырныдта ардӕм. Чи зоны, ӕмӕ мын ацы лӕдзӕджы ӕххуысӕй фӕстаг бонты дӕр ӕм ссыдаид. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ӕртӕккӕ Къостайы аз у, 165 азы йыл сӕххӕст уыдаид. Ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕртӕ дӕр цымыдисӕй цӕуынц. Уый тыххӕй ма мах куы райгуырдыстӕм, зӕгъӕн ис, уӕд уыцы нӕхи хъуыды кӕнынхъом куы фестӕм, уӕдӕй абонмӕ нӕ цард Къостаимӕ бӕттӕм. Нӕ ивгъуыдмӕ кӕсгӕйӕ нӕ фидӕн аразӕм. Сывӕллӕттӕ, абон сывӕллӕттӕ та куыд? Мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы сывӕллӕтты цымыдисӕй куы фӕкӕсынц Къостайы номмӕ, ӕрмӕст Къостайы сфӕлдыстадмӕ. Мӕнӕ тӕккӕ гыццыл раздӕр ам федтат нӕ рӕвдауӕндоны гыццыл, бынтон гыццыл сывӕллӕттӕ, фӕлӕ сын ахӕм цымыдисаг уыди ацы бынат. Фарстатӕ лӕвӕрдтой, зӕгъгӕ, цӕгӕйдӕр ам райгуырди Къоста. Сывӕллӕттӕн дӕр сӕ зӕрдӕйы ахастмӕ сӕ хъуыдытӕ махӕй кӕнгӕ сты, махӕй аразгӕ сты хистӕртӕй. Ерыс уыцы хистӕртӕн дӕн стыр бузныг, кӕй ссардтой уыцы мадзалмӕ сывӕллӕтты кӕй ӕрбаластой. Мах куы дзурӕм, мах куы амонӕм, уӕд кӕстӕртӕн дӕр уый уыдзӕнис пайда. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕрмӕст Ирыстоны цӕрӕг адӕм нӕ, фӕлӕ ирӕттӕ фӕсарӕнты чи цӕры, уыдон дӕр сӕ кӕстӕртимӕ куы рцӕуынц сӕ райгуырӕн бӕстӕм, уӕд сӕ хӕсыл нымайынц ӕрбацӕуын ардӕм, фенын Къостайы ном ссарын, мӕ уый у тынг ӕхсызгон ӕмӕ тынг вазыгджын мӕнмӕ гӕсгӕ. Музейы цы дзаумӕттӕ ис, уыдон цӕстыгагуыйау хъахъхъӕд цӕуынц, нӕ? Зӕгъӕм, ацы лӕдзӕгмӕ се ппӕтӕн бавналыны бар куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, байхсыдаид. Чи зоны. Ды та дӕхӕдӕг куы йӕ райсыс дӕ къухмӕ, уӕд дӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы? Ӕргом зӕгъгӕйӕ, мӕнӕн мӕхицӕнӕй нымайын тынг стыр кадыл, кӕй мын ис уыцы фадат. Стӕй хъӕдын лӕдзӕг у мӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй хъӕд йӕхимӕ тынг исы адӕймаджы Энергетикӕйы зӕгъӕм афтӕ, нӕ? Уддзӕф ӕви ноджыдӕр куыд нӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ацы лӕдзӕгӕн йӕ бакаст, афтид йӕ бакаст дӕр у тынг фӕрнджын. Ӕмӕ куы фӕзӕгъӕм, Къостайы фарн абоны бон арӕх фӕдзурын уыцы ныхас, абоны бонмӕ дӕр хӕццӕ кӕны, мӕнӕн ахӕм фадат кӕй ис, мӕнӕ йӕ дзаумӕттӕй кӕцыдӕр бакӕсын, бавналын, уый у стыр лӕвар. Рӕсугъдӕй куы фехъуыстон Къостайӕн йӕхи лӕдзӕг, цӕуыл ӕнцой кодта, уый ис музей, зӕгъгӕ, уӕд мӕм афтӕ кастис, цыма зӕронд цавӕрдӕр дзаума уыдзӕнис, фӕлӕ цыма знон дуканийӕ рахастой. Уӕвгӕ бӕрӕггонд нӕу, нӕ йӕхӕдӕг ӕй балхӕдта, лӕвар нӕ бакодтой. Хъыгагӕн, уый бӕрӕггонд нӕу, фӕлӕ йӕ хуыз цым лӕдзӕг у, уымӕ йӕ хуыз тынг хорз бахъахъхъӕд рӕстӕгимӕ. Зӕринӕ, ӕрдын, зӕгъӕм, ахӕм фадат ис фыстӕг ныффыссын Къостамӕ. Цы йӕм арвитис? Хӕрзрӕджы дӕр хъуыды кодтон, уыди мӕм уыцы хъуыдытӕ. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, уаид. Мӕнмӕ тынг стыр диссаг кӕсы Къостайы сфӕлдыстад, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Кӕд ӕмӕ тынг раджы фыст уыдысты, абоны бонӕй акӕсгӕйӕ, уӕддӕр абон тынг ахсджиаг сты. Ӕмӕ дзы кӕцыдӕртӕ куы фӕкӕсӕм, куы фӕдзурӕм, сӕ мидис сын куы февзарӕм, уӕд нӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ уӕды рӕстӕгӕй абоны бонмӕ кӕцӕйдӕр касти, зӕгъгӕ. Къоста йӕ фӕдонтӕн цы ныстуан арвыста, йӕ фӕстаг царды бонты дӕр цы фӕдзӕхста, зӕгъгӕ, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут, алкӕмӕн дӕр уыцы ныхас кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ӕмбӕрста, ирон адӕм бирӕ не сты ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзиуыл хӕцой ӕмӕ ӕнгомӕй цӕрой. Кӕрӕдзиуыл куы хӕцой ӕмӕ ӕнгом куы цӕрой, уӕд сӕ фидӕн уыдзӕнис рухс. Уӕдӕ нӕ ныхасы кӕронмӕ фӕнды фӕуын Къостайы ныхӕстӕй, Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ. Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ.